Kardom, pini adap birta along pen neli Thare Sarnongklar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Rubber Board ahin pen patirpi ponsi Matijong niphai 17 arni Theso Ajur Pathu Aklam along rubber katiki pen ale kedo aputhak mei along kachethan chimum padopon. Karbi Anglong along rubber katiki kapachingthurji aphan pura Matijong niphai 17 arni Theso Ajur Pathu Aklam along mei kangni. Mei along Deputy RPC DO John Zakaria, Field Officer Hipjul Hekyu, Tony Teron, Komol Singh Ronghang, Vice President Rongmarjong RPS lapen Cluster Leaders Bidya Singh Phangcho atum chetongdunsi mei along rubber kosonsi katiki nangji ma lahai aputhak kachingvai padopon. এই মিটিঙৰ জৰিয়তে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা প্ৰতিজ্ঞা লওক যে আমি একো একোজন আত্মনিৰ্ভৰ হ'ম ৰাবাৰ খেতিৰ জৰিয়তে। আৰু মই আশা ৰাখিছোঁ, যোন এই মিটিঙত উপস্থিত থাকিব পৰা নাই, আপোনালোকে যাতে ইয়াত যি এটা কথাও শিকিছে, সেই কথাটো আপোনালোকে কনভে কৰিব পাৰে। আৰু আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত গঢ়িবৰ কাৰণে আমি ভাৰতৰ যিবোৰ বাসিন্দা Resurgence in rubber cultivation in connection with the Atmanirbhar Bharat. And the main thrust before this meeting is that expansion of rubber cultivation in northeastern area as a special attempt with the support of the ATMA, Automotive Tyre Manufacturers Association. They are funding the scheme. And sir, Nowadays, our plan, main support is that we are giving planting material to free of cost. That polybag plants or root trainer plants or butter stumps, whatever may be applicable to that area. So how many persons this scheme will be provided, sir? Yeah, here we can, our main intention is that this year we have to carry out 2,500 hectares in under the service area of Nagaon Regional Office, especially in Karbi Anglong district. Okay. Ser Production pen kasonse pon puthot prekjek alun kanarjan Bonta Sengve pu non nangkeleji Matijong niphai 21 arni Ser Production YouTube channel along paklang ponpo. Rat atum aning kedok Ser Production pen kasonse pon puthot prekjek alun kanarjan kimi Bonta Sengve pu alun kanarjan non nangkeleji Matijong niphai 21 arni kepaklang ponji aphan arni hot pon tanglo. Laso alun kanarjan along nongnam kachethang klong Ove Harji pu alam arjan along kacheparjan dun Raju Rongphar, Mamoni Beypi, Tado Beypi lapen Horen Tokbi atumsi cheparjan pon. Lapen laso alunjir along alunsepo Prem Terang lapen lunsepi Jelina Terangpi, direction Jorson Bey, cinematographer Basistha Hanse, producer Prima Teronpi lapen lyrics Kachai Kropi atum henlo. Bonta Sengve pu alun kanarjan Ser Production YouTube channel alongsi thek pon longpo. Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Dili Teron arong amekar Borsing Lekthe aphan sorkar pen kipi pon PMAY ahemso prapjin pen kapatang sirak nangji aphan kachiningri abirta KAT News Assam along birta nangpale. Kedamtang 2020 aningkan sorkar pen PMAY ahemso Borsing Lekthe amen pen longdunlo lapen ahem ta kimrang pilo. Bonta ahem kekimpi abang patang pipedet ajok non anta akimi ahem along dutlongledetlo. Tingki dipita patangte lapen arpong ta chek pensi kaselam pon rong ajok nonke heno thupin anlo puta alanglitum pen pachinithu. Laso ahemso kekim mate contract keklem abangphu Sing Tokbi pusi chinidun. Lasi prapjin pen laso ahem kaselam thu pame pen kapatang dapji aphan si alanglitum pen pachini. Lapen thu solar light sorkar pen keron pon along Borsing Lekthe amen ta dodun pu sitame nonpu anta longdundelang puta pherangke atum aphan pachinidun. Nelimen ke Borsing, neli kur ke Lekthe. Neli rong ke Tarapung, Upper Tarapung. Lapen arong abang ke Dili Teron arong. Men pen nangkepi PAYG ahem nangpilo, si halaso adim contractor ke-en abang ke Sing Tokbi. Anke Laso ahem chuning pen lo kekim, seta non anta nangpatangpi pedetlo. Kekim kekimlo setame la ting ta iphar ansi dip chotlo lapen hem abang ta floor ta kurire lapen arpong ta cement an ke vitu pusi neli kipu. Atheke Tarapung kadokave ita seta kepon gari pen siksadak putame cement an ke nangvitpi nangji pusi kechepu same lata nangvitpipe. Si non abang ke lapu anchot kali, non abang ahem ta nangpatangpi pedetlo. Lasi hem nangpatangpi serak asonte pulo, anke lapu anvet ahem pute netum ta chikim thek chek ahem chot ke. Si chek le arpong le en pusitame, sangti cement ba nangvitpi-et pu asonte. Noi lapu ta nangvitpipe longle si vit plak plak, anke arve janglo abang. Asarnung ta avedetlo, alongle ta nangklo-etlo, pu lapuson bina. Si lapuson ahem kekim kedet asonte pu. Kekimji pute nangkimpi peme, nangpi peme asonte mesen. Lalo ako nelitum aphan ke solar ta nangpipe. Si solar ta nelitum apharman amen ta do lapen solar ta kelong nangji do ta nelitum apharman poke nangchojorpidetlo. Lake hala kopulo Hemson Ingti lo. Lapen Singtokbi abang ke netum ahem contractor ke-en abang lo. Si ahok pen nangkimpi peme asonte mesen, sitame noi nangkimpi peme medet lapen nangpatangpi peme medet. Si choneng Christmas aphrang lo, kene la kadokave apoisa an ke-ulai kapatang ke. Lasi neliphan nangpulo, labangso poisa jokar apot ta nanglutpo. Si hopta isi aphi te che-ulai longpo ni pusi neliphan nangpu ta, bangso poisa ta nonpu nonben ta ningkan isi kechoklo ta ulai longledetlo. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.